100 jona siklarok, special 100 teams, aje 100 youths tini oroi poroi wngwi ma thangkha. Tamoni bagwi oroi poroi wngkha, tamoni bagwi Sodagar Koloi tini oro bachajak, tamoni bagwi baksa baksa hwnkha khe nogo achukjak, obono twi si ang norok thani ma sasinai takhurok bukhurok. Chwng o je rally khaiphuru kebo kebo malaria manjagwi thwikha, kebo kebo piles manjakha, kebo kebo gastric problem wngkha, kebo kebo jaundice wngwi thwikha. 100 jonani 15 jonani chini siklarok kwmajak tabuk takhurok bukhurok. Je siklarok, je borokrok, chini Tiprasarok, kungchai bararok, ADC amchai bwlai tongo, ADC amchai bwswk jora tei elaka saimaya. Sei chini Tiprasarokno, chini ADC ni amchaino chwng phunuknai hinwi, ADC no kubui kubui no chwng phunuk sinai hinwi, chwng map phalasa print khailaiwi, jono phalasa phalasa tilai chwng ongkhorlaikha. Nogo nogo thangwi ADC ni map phunukha, ADC bumoswk ha tong, general area bwswk ha tong, bo amchai twi chini borok tong, bo amchaio chini borok kwrwi, somosto detail chini borokno phunukmani yagulo. Chwng tini ei siklarok sara Tripura o chwng 90 din rally khaikha. Sei rally khaimani yagulo kubui kubui chini youth rok Tipraland chwng nango hwnwi choba khaiwi, choba khaina bagwi, thwi rina bagwi chwng toyar wng tongmani jora hwnkhe no ei je rajnoitik neta rok, je neta rok jatini bagwi kok sao, je neta rok jatini bagwi mukti khiklai acting khai phunugo, je neta rok srapsani bagwi gual nok rogo achugwi hai photo bujagwi yakung khulumwi phunugo, ei neta rok election ni jora hwnkhe no phaljagwi paikha, phalwi rikha. Somosto chini Tiprasarokno phalwi tini montri, MLA wngwi achuk baikha. Tabuk hwnkhe nini Bidhan Sabha o thaisa phano kok tisaya. Sei karone chini ei siklarok, je sikla, je jorao lekha pora khainani, je jorao TPS exam, TCS exam, banking ni exam, competitive exam preparation nawi career ni bagwi je jorao boni career swnamna bagwi yapri senani, a jorao dophani sarte, jatini sarte Tipraland nango hwnwi kok pirmani yagulo, boni life sacrifice khaimani yagulo tamo mankha? MLA, montri. Abo emon MLA mankha, emon montri mankha, MLA hinkhe bo soi rina ringya, ulta pulta soi. Montri hinkhe bo Bidhan Sabha thang thujak, kok chari maya. Emon emon montri mankha, bwrwi kelenkari, rangni kelenkari. Omo hai montri MLA chwng mankha. Sei karone chini o siklarok oroi poroi wngkha takhurok bukhurok. Phiyaba ei siklarokni bisingo tabukbo kwbangma siklarok kwthang tongkho, je kwthang, je kubui, je bachaui tak phano khorang tisai samung khlai tongnairok oro chini o kwcharo tongkho takhurok bukhurok, o amchaio tongkho. Borokno nwng kunu somoi phano achukjak nukglak. Ei jagao David Murasing tongo, ei jagao Rathindra Jamatia tongo, ei jagao o jaga camera chagwi tongnai Dharmendra Tripura tongo, o jaga Biswajit Koloi tongo, bo tabuk gari rok malkhung rok mothorwi ma tongjago. O jaga omo hai kwbangma netritwo rwnai kwbangma borok tongo, jara Tipraland ni bagwi puilani simi khorang tisai phainai rok. Tini ang soyong sak baithang MDC wngkha wngya saimaya, Tipraland ni bagwi choba khainani ongkhor thani bubagrano loge riwi phano, bubagrani bisingtwi phano, NC ni bisingtwi maliya, bubagrani bisingtwi phano Tipraland mana ningsi tong hwnwi buni loge, tini buni loge bono uko phanima bai, buni loge himma bai, tini Ishwarni hamari saimaya bo jaga tamung thang. Je jaga ang nijiso bachana muchiya, ang nijiso ticket nanani bagwi chaitokmung kwrwi, khoroksa bwrwino se prostab khai tongmani, ses pote a bwrwi Patal Koinani bodol khopjakha, Patal Koina rang 5 lakh bai phalkani saimanmani yagulo, oroi poroi wnglai a jaga ticket batil wng thangkha kheno horni 12ta somoi ringjagwi ano ticket rikha Maharaja. Aboni yagulo se tini MDC wngwi o jaga bachai tongo takhurok bukhurok. Phiyaba chini siklarok tabuk phano MLA montri chanani imang kwrwikho, tabuk phano MDC EM chanani imang kwrwikho, tabuk phano Tipraland yakhe Greater Tipraland se nango. Sodagar Kalai ki! Bwskangni salo le chwng Sodagar Kalai ki! Omsirang thani ang sana muchungo. O takhurok, o bukhurok, tai bwswk neta rokno chwng sujuk risinai, omo hai neta rokno chwng o hao toniya hwnwi chwng jotto lukurok swmai tangwi thansa wngwi ma bachanai. Party kotor ya, party nwng je kuno party khlai mano, party nono ta khaidi hwnwi bo chwng sana phaiya, party nwng omo party khaidi hwnwi bo nono sana phaiya, chini loge phaidi hwnwi bo sana phaiya. Takhurok bukhurok Telangana jephru wngo, je borok Telangana rajyo wngo Andhra Pradesh ni kagwi, a jora Congress ni neta bo haino Telangana somorthon khaio, BJP ni neta rok bo haino Telangana rajyo kwtal khlaimani no somorthon khaio, CPI ni neta rok bo haino Telangana chwng rajyo kwtal nango, Andhra Pradesh bai chwng ma kaglai sinai hwnwi somorthon khaio. Tobo borok kun somoi party bai party, tini Congress ni party ni borok Telangana go nini koko BJP o habwi thangya, BJP ni borok Congress o phaiya, CPI ni party ni borok BJP o habwi thangya, jotono jar jar jaga tongwi borok a jora khorang tisaka, chwng Andhra Pradesh ni kagwi. Dadur bari hwnwi phai jaga kisa na sinai, omo khe borok sek painai takhurok bukhurok. Kwbangma chini poribar tongo, omo hai chini kungthai bararok siya, puila puila khe jolio, ulo kaijakmani pore khe chamiri sing paikha ba, bono bo jaga kisa bagwi ma rw sinai kok hinwi rwla ta. Omo hai khe chini jaga kwma kaisa takhurok bukhurok. Tai bwswk thwngjak sinai.